Hello guys, welcome to ASK Store. Aji notun video moi khan banai ase, Android laga bi banabo aro iPhone laga bi banabo na. Etia aji notun stock aise moi khan la hath te na. To moi apni ke ekta ekta kuri kena update kuri dibo, ki ki phone ahi kena ase, ki RAM ase, model ase na. To chalo moi khan start kuru, seal pack phone khan bi aise aro sabi Redmi la komti 3500 pura starting ase Android phone khan na. Aro iPhone te bi 6000 pura starting hoise, iPhone 6s na. Utu piche te Redmi la ase, iQOO la ase, Oppo la ase, Poco la ase, OnePlus la ase, iPhone khan sob Pro series, Plus series apni ke sob ekta ekta kuri kena moi update kuru. To chalo moi khan Android pura start kuru, seal pack pura. To itu iQOO Z6 Lite ase, 5G phone thakibo, 4 GB RAM, 64 GB storage, seal pack ase, 1 year la warranty pabo itu te na. Itu la price thakibo apni karne 13,000 only. 1 year la warranty pabo. Utu piche te Poco C75 5G. Itu bi open box ase, 1 year la warranty pabo. Aro charger, cable sob pabo itu te na. Itu 4 GB RAM ase, 64 GB storage thakibo na. Sai phone la condition to A1 condition ase. 5G phone apni ke kiman pura pai ase? Only 8500 te pai ase. 5G phone, 1 year la warranty pabo itu te. Utu piche te Poco C71, utu C75 thakise, itu C71 ase, 5G phone, itu laga bi 4 GB, 64 GB storage, itu la price nau dibi, itu la price bisi komti hoi kena ase, only 7500. Price bisi drop hoi kena ase, online pura sosta pura pai ase apni ke. Itu te bi 1 year la warranty pabo, charger, cable sob pabo apni ke, 7500. Aro ekta itu bi ase, Poco C71. Poco C71 thakibo, 4 GB RAM, 64 GB storage, itu laga price thakibo 7500. 1 year la warranty pabo. Aru utu piche te iQOO la, itu open box hoise itu na, iQOO 12, iQOO 12 latest model thakibo, charger, adapter sob pabo itu te, 1 year la warranty pabo. Itu la price ase 42,000. Only 40, discount kuri kena 40,000 te apni ke pai jabo itu, 40,000 te. RAM thakibo 12 GB, storage thakibo 256 GB, white color apni sabo pare. Only 40,000 te pabo itu. Utu piche te iPhone te moi khan jabo, iPhone latest phone ase moi la hath te, iPhone 16 Plus, 6 months under warranty te ase, aru itu la battery health 100% pabo apni ke, itu la storage ase 128 GB, itu la price thakibo 72,000, only 72. Box pai jabo, cable pai jabo, aru apni ke phone pai jabo with Apple warranty la. Utu piche te Samsung laga bi ahi kena ase moi la hath te, Samsung S22 Ultra, S23 bi ahise, logote sold out hoi jaise utu na. Itu S22 Ultra ase, 12 GB RAM, 256 GB storage, itu la price thakibo 40,000 only. S22 Ultra, sabi curve display thakibo, A1 condition te ase phone, only 40,000, only 40,000 te pabo. Utu piche te iPhone 11, iPhone 11 la bi bisi stock ahi kena ase, red ase, black ase, purple ase, white color ase, black color ase. Apni ki lobo? Sabi 64 GB la apni la price hoi jabo apni la 17,000, 64 GB la. Apni ke color option te pai jabo itu. 64 GB la sob la price same hi thakibo, 64 GB la 17,000. White sabi charta color ase, 17,000 only. Utu piche te 128 GB, itu bi 64 GB thakibo, itu laga bi 17,000 thakibo. Aro ekta iPhone 11 64 GB, battery health 71% thakibo. Itu te apni ke cable, adapter sob pai jabo na. Itu la price thakibo only 15,000. Itu la price drop kuri kena ase battery health karne na. To 15,000 te apni ke pai jabo white color te, 15,000 te iPhone 11 64 GB. Utu piche te iPhone SE, iPhone SE 128 GB la duita piece bachi kena ase, aru duita bi bikai ase moi khan. 11,000 pura bikai ase, 128 GB iPhone SE 11,000 te dibo itu. Utu piche te iPhone 8 ase moi la hath te. iPhone 8 ekta ase 256 GB, itu la price thakibo 10,000, black color la. Aru ekta ase iPhone 8 64 GB, itu la price thakibo 8500 only. Utu piche te iPhone 7 thakibo moi la hath te, iPhone 7 128 GB, battery 100%, price thakibo 7500. Condition apni sabo pare, fingerprint display thakibo. Utu piche te 6S Plus, iPhone 6S Plus thakibo, itu la storage thakibo 64 GB, price thakibo 7000 only, 7000. Utu piche te 6S, iPhone 6S 32 GB price only 6000. Utu piche te moi la hath te iPhone 14 ase, duita color te bachi kena ase. iPhone 14 256 GB thakibo, battery health ekta la white color la 100% thakibo, aro black color la 86% thakibo na. Aro duita bi 256 GB la ase. Ei duita le price thakibo apni la 39,000, only 39,000 with box. Aro charger bi 5 watt la moi khan free pura dibo apni ke with ASG Store la bill. Utu piche te iPhone 13 last piece bachi kena ase with box ase, 128 GB ase, battery health apni la 80% thakibo, price bi drop kuri kena ase, 28,000 te apni ke pai jabo iPhone 13 128 GB. Utu piche te bishi customer koi thakise 12 Pro anibi, 12 Pro. To ekta piece ahi kena ase, 12 Pro 256 GB, price thakibo apni la 35,000. Battery health apni la thakibo 89%, only 35,000 te. 256 GB 12 Pro, iPhone 12 Pro. Utu piche te iPhone 12 mini la bi demand thakise, 12 mini bi loi kena aise moi khan. iPhone 12 mini 64 GB thakibo, itu la battery health thakibo 77% thakibo, itu la price thakibo only 18,000. 12 mini, 18,000 only. Utu piche te iPhone 12 mini 128 GB thakibo, itu la battery health thakibo 73%, price thakibo only 20,000. Sabo pare na, 20,000, eku issue nai, sob first class ase. Utu piche te iPhone 12 la ase stock moi la hath te choita piece ahi kena ase. Aji stock te ahise na, iPhone 12 64 GB, battery health 81% thakibo, 80 plus thakibo sob la na, exact to kobole na pare, sob la 80 plus thakibo. Itu la price thakibo 22,000, 64 GB la 22,000 thakibo. Utu piche te itu sob 64 GB la ase. Itu iPhone 12 128 GB la bi ahi kena ase, 128 GB la price thakibo apni la 24,000. 24,000 te ekta blue color te hi ahi kena ase na, 24,000 hoi jabo. Itu black, green, purple, blue, itu khan thakibo 64 GB na, 22,000 te pai jabo itu na. Utu piche te 14 Pro Max, iPhone 14 Pro Max thakibo white color te, clean piece thakibo, ekta bi dot na thakibo. Itu la 128 GB thakibo, battery health apni la ekta la 14 Pro Max 128 GB la battery health 84% ase, itu la price thakibo 64,000. Aru ekta la battery health ase apni la 97%, 128 GB, itu la price thakibo 66,000. Ekta 64, ekta 66. Ekta la battery health 84% ase, itu la 97% ase. Nai, duita piece bachi kena ase, phat ahi kena loi lobi. Utu piche te iPhone 13 Pro last piece bachi kena ase moi la hath te, iPhone 13 Pro 256 GB ase, itu la battery health 83% thakibo, itu la price thakibo 47,000 only, 47,000 13 Pro. Utu piche te iPhone 13 Pro Max, iPhone 13 Pro Max ase, itu 512 GB ase, 512 GB ase, itu la price thakibo 85,000. Oh, 58,000 ase, itu 58,000. iPhone 13 Pro Max, 512 GB storage bishi ase, price only 58,000 with box ase itu. iPhone la itu hi ase, aro stock iPhone la notun ahishe koile moi apni ke update kuri dibo. Utu piche te moi khan jabo Android te, Android te moi khan la hath te ase OnePlus pra start kuribo moi khan. OnePlus 10 Pro, OnePlus 10 Pro ase, 12 GB RAM ase, 256 GB storage ase. Price thakibo only 20,000. Itu la curve display thakibo. Apni sabo pare curve display ase, itu la A1 condition te ase, 12 GB RAM, 256 GB storage, 10 Pro, OnePlus 10 Pro, price thakibo only 20,000. Last piece ase itu bi. Utu piche te OnePlus 9RT, OnePlus 9RT ase, 12 GB RAM, 256 GB storage. Itu la price thakibo apni la 15,000 only, 15,000. Utu piche te OnePlus 7T, OnePlus 7T bishi din piche te ahishe itu. OnePlus 7T, 8 GB RAM, 128 GB storage, itu la price thakibo apni la only 8,000. Poila te moi khan 10,000, 11,000 te bikai thakishe. Itia price drop kuri kena moi khan 8,000 te di ase OnePlus 7T. Utu piche te OnePlus 9, OnePlus 9R ase itu, OnePlus 9R, 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price only 12,000. 12,000 OnePlus 9R. Utu piche te moi khan la 9R dekhai dise, 9RT dekhai dise, utu piche te apni ke 10R dekhabo. OnePlus 10R, tinta piece ahi kena ase, 8 GB RAM, 128 GB storage thakibo, black ase, green ase, price bishi nohoi, only 14,000 te pabo, 10R. 14,000 te tinta piece bachi kena ase etu. Utu piche te 5G phone thakibo etu khan na. Utu piche te Redmi la ase, Redmi Note 10 Pro, 6 GB RAM, 128 GB storage, price only 7000, 8 GB RAM la apni ke 7000 te pai ase, Note 10 Pro Max. Utu piche te OnePlus te aro jabo moi khan. OnePlus Nord CE 2 ase, etu la 6 GB RAM, 128 GB storage, 5G phone ase, display on fingerprint thakibo, etu la price thakibo only 9500, 9500 te pabo. Utu piche te aro ekta OnePlus la ase, OnePlus Nord CE 5G, 8 GB RAM, 128 GB storage thakibo, etu la price thakibo only 10,000, 5G phone thakibo, display fingerprint thakibo etu la. Utu piche te aro moi khan te 9R te jabo, OnePlus 9R te jabo, etu la 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, apni la price etu la hoi jabo only 12,000, only 12,000. Utu piche te aro OnePlus Nord CE ase ekta, OnePlus Nord CE 5G thakibo, etu bi 6 GB RAM, 128 GB storage, etu la bi price thakibo 10,000. Utu piche te Xiaomi la thakibo, Xiaomi Mi 11X, Mi 11X thakibo, 6 GB RAM, 128 GB storage, price thakibo only 9000, 5G phone thakibo, side fingerprint thakibo, A1 gaming karne bhal ase. Utu piche te Samsung te jao moi khan, Samsung la duita piece bachi kena ase, sob sold out hoi kena ase na. Samsung S21 FE 5G thakibo etu la, 8 GB RAM, 128 GB storage, price only 16,000, only 16,000 thakibo etu Samsung la na, S21 FE 16,000. Utu piche te Samsung S21 with box ase, etu la RAM thakibo 8 GB, storage thakibo 256 GB, price thakibo 15,000, bishi sosta ase na? Hoi, last piece bachi kena ase, 15,000, S21. Utu piche te Realme te jao moi khan, Realme 9 Pro Plus, last piece etu bi bachi kena ase, etu bi 5G phone ase, etu olop crack hoi kena ase back panel na, back panel olop crack hoi kena ase, etu nimite sosta pura di ase, etu la price thakibo 9000 only, 9000 te. Utu piche te Poco X4 Pro thakibo, 6 GB RAM, 128 GB storage, 5G phone thakibo, etu la price thakibo apni la 10,000. Poco la 10,000 thakibo. Utu piche te Oppo A53s 5G, 6 GB RAM, 128 GB storage, etu la price thakibo only 10,000. 10,000, 5G phone thakibo. Utu piche te aro OnePlus la 9R te jabo. OnePlus 9R, 8 GB RAM, 128 GB storage, etu la price thakibo only 12,000. 12,000 te pabo etu bi. Utu piche te Poco X2. Poco X2 ahi kena ase, 8 GB RAM, 128 GB storage. Etu la price thakibo only 8000. Poco X2 side fingerprint thakibo, 256 GB storage ase, only 8000. Utu piche te Redmi Note 12, 6 GB RAM, 64 GB storage, price thakibo 7500, only 7500. Utu piche te aro ekta Redmi Note 10 Pro Max ase, etu Note 10 Pro ase, etu 6 GB RAM, 128 GB storage, etu la price thakibo apni karne only 6000, only 6000 thakibo. Note 10 Pro 6, 128 GB, only 6000 te pai jabo etu. Utu piche te Realme la thakibo, Realme X3, 8 GB RAM, 128 GB storage thakibo, side fingerprint thakibo, etu la price thakibo 8000. Dual duita camera pai jabo, front camera na duita pai jabo, side fingerprint thakibo, looks bi sabo pare, ekdom bhal thakibo. Utu piche te OnePlus la aro jabo, OnePlus te OnePlus Nord CE 5G thakibo, 8 GB RAM, 128 GB storage, etu la bi price thakibo 10,000, display fingerprint 5G phone. Utu piche te aro ekta 9R te jabo, color to bhal ase na, blue color, 8 GB RAM, 128 GB storage thakibo, 5G phone thakibo, etu la price thakibo only 12,000. Utu piche te Realme X7 Pro, X7 Pro thakibo, 8 GB RAM, 128 GB storage, etu la price thakibo only 10,000. Utu piche te Mi te jabo, Mi 10, Mi 10i, Mi 10i ase, etu 5G phone thakibo, 8 GB RAM, 128 GB storage, etu la price thakibo only 9000, 9000, etu 5G phone ase etu bi. Utu piche te Realme te jabo, Realme 8, Realme 8 5G thakibo, 8 GB RAM, 128 GB storage, etu la price thakibo apni karne 9000, side fingerprint thakibo etu bi. Utu piche te Xiaomi la ase, Xiaomi 11T Pro, 8 GB RAM, 256 GB storage, etu la price thakibo 14,000, only 14,000. Gaming karne A1 ase etu phone. Utu piche te Realme 10 Pro, Realme 10 Pro 5G, 8 GB RAM, 128 GB storage, price thakibo 10,500, only 9,500 hoi jabo, 9,500. Realme 10 Pro 5G, 8 128, only 9,500. Utu piche te moi khan ifle bi ahibo, stock bhorta ahi kena ase, ifle bi rakhi kena ase. Utu piche te back side te bi bishi ase moi khan la na. Itia stock bishi ahi kena ase. Utu piche te OnePlus 9 thakibo, 5G phone thakibo, 8 GB RAM, 128 GB storage thakibo, OnePlus 9, etu la price thakibo 12,000. Etu bi 5G phone ase, 12,000. Utu piche te Samsung la ase, moi la hate Samsung Galaxy 18 model la naam ase etu, 3 GB RAM, 16 GB storage ase, etu la price thakibo only 3,000. Apni ke moi koise na, 3,000 pura Android start ase, etu ase 3,000 te 3 GB RAM, 16 GB storage, Samsung la pao, bhal ase etu phone. Etu phone te charge nai etia. Oh, sorry, charge ase. Sorry. Sabole pare. Sob bhal ase. 3,000 te apni ke bhal phone pai ase. Samsung la. Utu piche te moi la hate Redmi Note 12 ase. 6 GB RAM, 64 GB storage. Etu la price thakibo 7,500. Utu piche te Redmi Note 10. Redmi Note 10 thakibo, 6 GB RAM, 128 GB storage, price thakibo 6,500 only, 6,500. Utu piche te Redmi Note 9 Pro, Redmi Note 9 Pro, 6 GB RAM, 64 GB storage, price only 6,000, 6,000. Utu piche te Oppo la ase, moi la hate Oppo F7, Oppo F11 Pro, 6 GB RAM, 64 GB storage, price thakibo 6,000 with pop-up camera thakibo etu la. Oppo la ase etu. Utu piche te Realme la ase, Realme Narzo 10A, 3 GB RAM, 32 GB storage, etu la price thakibo apni la 4,500. Utu piche te Oppo te moi khan jabo, Oppo F17, 6 GB RAM, 128 GB storage, etu la price thakibo 7,000, leather color, leather la ase back panel na, etu la bhal ase, chubo karne na, dhoribo karne bi bhal ase. Utu piche te aro ekta Vivo te jabo, pop-up camera te. Etu Vivo 18, 19 ase, etu model ase etu la. Utu piche te RAM 6 GB thakibo, storage 64 GB storage thakibo. Etu la price thakibo only 6,000. Back side te bi fingerprint pai jabo apni ke etu la. Utu piche te Xiaomi la aro ekta ase, Xiaomi 11X, 8 GB RAM, 128 GB storage, 5G phone thakibo, price thakibo only 9,000, Xiaomi 11X. Utu piche te Redmi Note 10 Pro, Redmi Note 10 Pro ase, 8 GB RAM, 128 GB storage, price thakibo only 7,000. Utu piche te Redmi K20 Pro ase, 6 GB RAM, 128 GB storage with pop-up camera ase, etu la price thakibo 7,500, 7,500. Utu piche te Redmi, etu MI la thakibo, Redmi Note 5, Note 5 thakibo, 4 GB RAM, 64 GB storage, price only thakibo etu la 4,000, 4,000 te apni ke 4 GB RAM la bi pabo. Utu piche te Motorola la ase, Motorola One Fusion ase, Motorola One Fusion, 6 GB RAM, 128 GB storage thakibo, price thakibo apni la 6,500. Utu piche te MI 10T Pro thakibo, 8 GB RAM, 128 GB storage, etu la price thakibo only 10,500. Utu piche te Redmi la aro ekta ase, Redmi Note 11, Redmi Note 11, 6 GB RAM, 128 GB storage, etu la price thakibo apni la 6,500. Utu piche te Redmi MI A2, MI A2, 4 GB RAM, 64 GB storage thakibo, etu la price thakibo only 5,000, 5,000 te pabo. Utu piche te Redmi la ase, Redmi 6, 3 GB RAM, 64 GB storage bishi ase etu la price, but komti ase etu la. 3,500 te pabo, 3 GB RAM, 64 GB storage la apni la MI Redmi 6 ase etu. Utu piche te Redmi Note 6 Pro, 4 GB RAM, 64 GB storage thakibo etu la 4,500, 4 64 GB la 4,500. Aro ekta ase Redmi 5A, Redmi 5A, 3 GB RAM, 32 GB storage, price thakibo only apni la 3,000. To aji la stock to emani thakibo, aro notun stock ahishe koile moi apni ke update kuri dibo. Aro iPhone laga bi etia 15 Pro ahibole ase, moi khan la te 15 Plus thakise, sold out hoise, S24 bi ahibole ase, Samsung laga bi bishi model ahibole ase. Aro seal pack phone bi etia order dibole ase moi khan, olop solop to ahi kena ase, aro dibole ase Samsung la, iPhone la Pro series, Max series aro ahibo. Utu pichete Android phone laga latest latest model etia ahibole ase. To aji karne emani thakibo, aro moi notun stock ahise koile apni khan ke update dikhai dibo. Thank you so much.